Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Bubagra. Happy birthday to you. Jotono Pungkaham Pungkahamsa. Tini Bubagrani asaimani sal o asaimani sal no rogei tini Khumlung stadium mo jeng o amsaini yo drog bai kaisa sabsutra tongnani panda khlailekha o panda ni bisingti jeng sini yo drog ni physical fitness day nini anti drug ni again so jeng awareness khaina ni bagai jeng beskango lamro laine nangnai tani ke chini tiprasa kabangma yo drug tabok drug bai gedalei nije sakto hamya nung kha chini society no bo hamya lama o tlangoi tongkha boni yakni yognani nangnai jeng tini tiprasa do phano jeng tei bo kaham khe fitness tei chini bobishor no kaham khaina nungkhe Je fungo thukuknai bohongki seler oro ching Khumlung stadium o Khumlung fitness team tong chini Khumlung stadium fitness chungke phungni 4ta 3ta 5:30 ro basai chung jokon oro exercise khailayo chung agi unorno social media ro phunuka tini Maharajani chini Bubagrani asaima sal chung joto tiprasa ro sikli chakra okra rogno tini jekono kaisa social service social activities lukuchuba mung samung kahamni bisingtui Bubagrani asaima sal palailai Bubagra okok samabai joto chini haste ginangin chini sikla rog joto kisa samung tanglainani satiyaw leja kebo lama tannai kebo lama pharnai kebo khutui baknai kebo chung oxygen concentrator rog rinai obai khaye chini Khumlung stadium fitness team morning ni fitness team chung khayo oro chini Khumlung stadium o waisabon hairoke pharja gyakho oro blai cigarette ni kabar oro chuak botol boni mani kabangma oro kalaijak tong phaiji chungwaisa chunglobono use khayo phungpungo chini sikla rok chini okra rok ke chung jotono chini CM sar phaijak chini honorable EM phaijak sports ke chung jotono dei chini fitness club chung age chung oro সরকার ফাইমানি পরে কিসা বড় হিমানি নগু তাবো chung jotono chini sikla rok faimani pore tabo jotono tabo oro sikla bakla jojon faibekha joton tabo tongsa toke phungu himlayo sarigu himlayo amnbagi o poribesh no obonote neat and clean te tongsa toke tongna bagai Bubagrani mungbai Bubagrani asaima salo chung pharlaine norok bahinu samung kaham khelaidi jotono hambai Oi, Jotono Pungkaham jeung chini o Khumlung ni chini joto chini sikla chalai rok tei chini logi tongo chini honorable CM tei logi tongo chini honorable EM health department ni jeung chini Bubagra Sri Project Bikram Kishore Manik Bahadur Debormani asima salna rugui jeung chini kaisa ro kaisa clean khlainani kaisa panana rojaka aboni logi phungo sak hamtongna bagai chung oro morning walk rok khlailekha abon bagai chini sikla rok sak hamtongnai kha hamtongnai tei drugs bai chalai chung thungmuni haparo hamjung tubunan bagai chini sikla chalai rong tini oko thonglaimu an bagai jotonon haina hai kha kham tei chini Bubagrano chung tongthok asaima salni kha khamya pare
ওরা যে ইনভলভ না যত জন কপি একটা কম Sini bubagrani asaima sal, sini tabuk segjera 186 sini bubagra, sini 184 jon bubagra roni thiyori tongnai tawpan kathang tongi tongnai Maharaja Pradyut Bikram Maniko Boni Langma Salhai Talhai ke sungni tongnai yongthong taibo ayuk manai bisi brum brum tini ni haikeno khatong khajatai tongthauke kipil kipil phainani bagi jeng matai roni thani kaitor ni thani ishwar ni thani Allah ni thani jeng dua khayo jeng आशीर्वाद सानो जों हामारि सानो हिगे फाइदि जों जतनो बुबाग्रानि आसाइमा सानो कितेङै जों विश खेलेनाय चलो हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू यू बुबाग्रा हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू यू बुबाग्रा की जय बुबाग्रा की जय महाराजा प्रद्युत विक्रम मानिको की जय महाराजा प्रद्युत विक्रम मानिको की जय बुबाग्रा जय बुबाग्रा बुबाग्रा